Hello mama, happy Valentine Day. Valentine ngizengikhola ukuzeli. Ilokuzeni ngithumela ukuze mfana wanta lethi flowers lakho lapha lifikile. Iflowers nginyosi mina baby. Hayi my love, uzathi inyosi njani andivele yinhle into yakhona vele. Hayi into yakhona njani? Mina ngifuna ukubona wena ngazenzela iflowers. Manje senze njani ngoba ivele ngibe ngikuthela lami enhliziyo bengicabanga ukuthi uzabonga la appreciate yakwazi. Ngabe wena ungafika ngempela yafona uzafika. But ngimtshela umfana ukuthi ngisamwe sekuvele something. Bengikuphuza ukufika ukuthi yikuthi ukuphuza ukufika. Hani ngimtshela ukukhuluma ukuthi ngisamwe. No, zwisisa my love. Ngiselokhu uzeni ngisemncwabeni. Ingcwabeni kabani futhi baby? No, la Uyabizwa ngegama la. La lona. Uyabizwa Ngegama la. Uyabizwa ngegama la. Uyazi umfana lo uzalwa kogogo ngale but wayemntwana wayebuzelwa wabuya lenkazana. Inkazana ayivele elizalizelwe ingumzukulu wakogogo. Ezihlomeni zabogogo ngale. Umfana. Khanya ngathi ungathi inyongo into yakhona vele iyahlanga ngathi vele sehlwaba lenyongo. Yazi ukuqonda ikambe ngelanga lezithandana sure. Ikonsider happy Valentine my love. All right, uyobizwa ngegama la. Uyobizwa ngegama la. Uyobizwa